Byenveni pour topik konversasyon pour ozordi, Merkredi le 6 Novanm 2019. E ozordi, mon annan avek mwan Msye Michel Pierre, ki en manm CEPS, anfet, CEO CEPS. Msye Pierre, bonzour, konman sa va? Bonzour, byen, mersi, ou menm? Mwan osi mon byen, mersi. Sa lannen nou vwar ki sosyete sivil Sesel i selebre 30 an. Zot in konmans preski 25 an anba Loungos, kot mon rapel ti kot Stad Popiler bor la, zot ti baze la. E apre zot in sanze pour vin CEPS, ki zot trouve Orion Mall, trwazyenm letaz, dezyenm letaz anler. Dabor, pour nou konmanse, ki mannyer ou, Michel Pierre, ou'n vin en manm, oubyen konmsi ki mannyer ou'n afilye avek sosyete sivil Sesel? Letan ou annan en leker pour partisipe konman en volonter, so, ou pe fofile, pe involve dan diferan lasosyasyon, dan diferan groupman volontarya, e se sa lespri kot mwan mon'n angaze, mon'n war mwan dan sosyete sivil. E pli tar, ti annan en post available dan Loungos, mon'n apply, mon'n vin en project manager, e la mon'n ede lo en pti pe pli o nivo pour kapab anmenn kontribisyon dan civil society. E vwala, parkour in kontinyen ziska dan CEPS la. Ah, sa vedir ou'n konmans ek Loungos ou? Yes. Konbyen lannen apepre, dizon la, dizon, an depi ki ou avek sosyete sivil? Well, la pe al fer mwan 10 an ansanm, depi Loungos ek CEPS pe al fer 10 an. Be ki mannyer zot fonksyonn, zot annan en board, zot annan en biro, eksplik nou en pti pe bann detay lo la. OK, CEPS i en platform ki regroup bann civil society organization ansanm. Once ki en lorganizasyon i anrezistre kot biro registrar, zot annan opsyon pour zot kapab vin en manm avek CEPS. So, nou regroup tou sa bann civil society organization atraver en aplikasyon pour zot vin en manm. E la, i annan en komite ki scrutinize, si tou keksoz i an ord, zot ganny en sertifika ki dir ou en manm akredite avek CEPS. So, CEPS i sa body ki regroup bann civil society organization ansanm. Nou set sa platform pour zot kapab travay ansanm, network, get en pti pe bann national issues ki pe pase dan pei e ki mannyer zot kapab travay ansanm pour enplimant bann proze, bann progranm, bann aktivite pour kapab tackle en pti pe bann national issues sosyal, drog, lalkol, lanvironnman, tou sa la ansanm. E an menm tan, konman en platform, nou afilye avek diferan lorganizasyon enternasyonal. Nou afilye avek SADC CNGO, ki en platform ki regroup bann platform o nivo SADC. Nou afilye avek Forest International, i en platform enternasyonal ki regroup bann platform o nivo mondyal. E nou, nou form par ladan. E se pour anmenn bann pwen devan ki reprezant sitwayen, anmenn bann pwennvi devan lotorite, devan gouvernman, e met bann pwen ki reprezant sosyete sivil lo latab pour diskisyon. Setadir, an gro, annan en lavwa, OK? Annan en lavwa ki kapab kolektivman reprezante e met devan diferan stakeholders ki nou santi pe afekte sitwayen. Be, souden zot in konmans konman Loungos, e apre zot in vin CEPS, ozordi zot baze Orion Mall. Ki vreman en pti pe, eski zot rol in parey tan zot ti Loungos, oubyen zot in vin pli, zot annan plis rol? En pti pe ki mannyer ou dekrir en pti pe sa devlopman from Loungos pour CEPS? OK, Loungos ti anrezistre an 1989. A sa letan, i ti de trwa NGOs ki ti'n formen, ki ti'n zwenn ansanm pour zot reprezant zot bann regroupman ki zot ti'n fer. E Loungos a sa letan, letan ti formen, ti napa bokou dimoun. OK, the first chairperson ti Msye Ziz Renaud, Bernadin Renaud. E la kot zot ti anvi regroup sa pti group NGOs ki ti'n formen e annan en lavwa. Akoz gouvernman a sa letan pa ti anvi travay avek diferan entity lo nivo endividyel. Ti annan en nesesite pour formen, zwenn ansanm e annan en lavwa pour konmans dyaloge. OK, i annan bann groupman ki'n formen, ki mannyer nou kapab dyalog ek gouvernman, ki mannyer nou kapab dyalog ek bann lezot stakeholders pour anmenn pwen sa bann regroupman ki ti'n formen devan, anmenn lavwa sa bann dimoun ki anvi enplimant serten keksoz dan kominote. So from there, in konmans grandi, depi 89, in grandi, plis lorganizasyon in formen, plis lasosyasyon in formen. E Loungos ti en unit for zis NGOs. E over the years, nou'n santi pour dir diferan evolisyon in arive dan civil society, nou'n war fondasyon, nou'n war lasosyasyon, nou'n war bann CBOs, community based organization ki'n formen, e nou ti bezwen reorganiz nou dan en fason pour nou kapab cater pour sa bann diferan evolisyon ki'n arive dan civil society. So, rol ki ti annan en pti reprezantasyon de trwa NGOs, in sanze pour nou kapab reprezant en pli gran groupman. Setadir, i annan bann lorganizasyon ki'n formen pour get en pti pe lo governance, get en pti pe dan rights of people, get en pti pe lo HIV AIDS, get en pti pe dan lanvironnman, et cetera. So, ti bezwen ganny transform son rol into a civil society platform ki kapab reprezant tou sa bann emerging needs ki'n monte. So, UNGOS in sanze over the 25 years avek bokou leksperyans ki'n gain over the years, in transform in vin CEPS, Civil Society Platform, ki kapab revwar en pti pe diferan needs and aspirasyon sosyete sivil, e gete ki mannyer nou kapab channel sa en pti pe pli devan konman en platform avek gouvernman, avek diferan stakeholders, e anmenn sa o nivo enternasyonal, o nivo rezyonal, e gete ki mannyer sosyete sivil i kapab ganny pli byen reprezante. Konbyen manm zot annan ozordi? Ozordi, letan nou get nou dernyen statistik, nou annan manm ki akredite avek nou, apepre 104 manm, me ladan, pa tou sala ki aktiv, nou bezwen et fran, nou bezwen dir, nou annan apepre en senkantenn manm ki aktiv. E la nou annan en legzersis ki nou pe fer, akoz ou bezwen renew your membership tou le lannen, e la nou pe renew. Nou pe vwar pour dir i annan serten difikilte ki nou bann manm pe gannyen. I annan ki pa kapab fer en annual general meeting, i annan ki pa kapab audit son kont, i annan ki pa zwenn preski ditou, it's a one man or one girl show. E nou, nou pe dir bezwen annan labann gouvernans dan loperasyon bann NGOs, e nou met bann platform ater pour nou asiste zot. So nou fer training pour nou build kapasite, nou fer leadership training, nou fer leadership ki pour zer NGOs, zis pour nou kapab asiste zot, akoz sa i nou rol. Nou pa kapab annan en manm kot letan i dan difikilte, nou let zot down. So nou anvi asiste zot. E la nou war pour dir i annan en senkantenn ki aktiv, larestan i en pti pe dorman, par lefe sa bann pwen ki mon met devan, zot pa pe kapab achieve sa bann keksoz. E nou, nou pe demann zot pour dir annou travay ansanm, kontinyelman vin devan. E nou'n fer bann training, nou'n even rod en oditer lately la, nou'n envit tou bann dimoun ki pe ganny difikilte, bann manm, pour vin vwar sa oditer, gete mannyer i kapab asiste zot avek zot audit. Nou pe planifye bann training, petet i annan ki formen avek goodwill, me selman pa konnen mannyer pour zer lasosyasyon, ki mannyer pour, the know-how, ki mannyer pour kapab kit lasosyasyon running. So, zot pa fer meeting, zot pa zwenn, zot pran desizyon endividyel, e nou, nou pe dir, this is not it. I pa en biznes sa, i pa en sole trader ki ou endividyel, ou fer desizyon ou menm. Non, i en collectiveness, ou bezwen zwenn, partisipe, rod pwennvi ou bann manm, e baze lo lentere, baze lo ou areas of implementation, ou bezwen fer sa ki ou'n dir ou pe al fer. So, i annan en travay ki nou pe fer avek nou bann manm la. E nou, nou proud pour dir, nou annan 104 manm apepre, be selman 50 ki aktiv. We're proud. E nou, nou pe fer en cleaning la dan nou membership. Bann ki'n out for 2, 3 years, nou pou dir zot mersi bokou, nou pe tir ou lo nou lalis, ou pa pe kapab renew ou, nou'n met tou bann let dan laporte, ou pa'n vini, so nou pe clean nou lalis, nou pe tir ou. So, ou ava al debrouye ou, gete ki mannyer ou kapab catch up. Be, si ou le, from petet en pti pe bann resers ki mon'n fer, i montre ki sosyete sivil i kapab ganny klase trwazyenm dan lasosyete, par rapor avek zot rol, relevans avek gouvernman, avek bann biznes, me dan ka Sesel, si ou le, from bann leko ki annan, i annan dimoun ki dir zot pa fer nanryen, zot pa sitan tro popiler parmi bann dimoun ki ase, annan, mon kapab dir, annan lenfliyans dan nou pei. Dan sa ka, ki mannyer zot santi zot, eski zot santi zot annan lavenir, ki zot pozisyon vizavi sa bann konsern? Well, pli gro stakeholder dan Sesel se gouvernman, e gouvernman atraver en MOU lannen pase, Zanvye lannen pase, in rekonnet lenportans sosyete sivil dan Sesel. E dayer, depi letan LUNGOS osi, 2008, nou ti siny premye MOU gouvernman ki rekonnet LUNGOS sa letan konman sa platform ki regroup bann NGOs dan Sesel. E anba CEPS lannen pase, sa in ganny renouvle. I annan en MOU ki'n ganny sinyen ki rekonnet konman en pilye serye, en pilye ki kontribye dan national development dan Sesel. E mon kapab dir ou, Barbara, nou en lafors dan pei, nou en lafors trankil, nou kapab dir, akoz nou pa fer bokou piblisite. par lefe ki nou napa bokou resours pour nou al fer piblisite, me selman nou en lafors trankil, nou en lafors ki pe kontribye dan national development, bokou NGOs pe ede dan proteksyon lanvironnman, nou pe ede dan bann aktivite sanzman klima, nou annan NGOs ki pe ede dan HIV AIDS, nou annan NGOs konmela ki pe operate en klinik, ki pe konplimant travay ki gouvernman pe fer. Nou'n donn eleksyon plis legitimacy dan Sesel, par lefe ki nou annan de group ki obzerv eleksyon Sesel. OK, ou konnen letan en observer, sa bann zafer donn larzan, pey isi, pey laba, in konmans elimine dan eleksyon, e eleksyon in vin en pti pe pli kredib. So, par sa de trwa pti legzanp ki mon'n donn ou la, i montre ou pour dir nou annan en plas enportan. E menm Prezidan, si mon memwar i servi mwan byen, in deza dir, deklare pour dir civil society is the third pillar. So, i montre sa recognition, sa travay, sa bann kontribisyon ki nou pe fer all over the 25 years as Longos e 5 an as CEPS. E bann an deor osi ki pa manm avek nou, zot osi, zot in kontribye de fason ou en lot. E nou bezwen valoriz en pti pe sa bann kontribisyon ki'n fer. E nou CEPS nou pe esey record sa. Record sa dan en dokiman, vwala bann kontribisyon sibstansyel ki nou'n fer dan pei. La bann kontribisyon ki nou'n anmennen dan lekonomi. E kantite nou'n anmennen, Barbara, par egzanp, i annan bann international funders ki, atraver bann proze civil society, in anmenn en ta larzan dan Sesel. OK? Nou pe koz bann proze lanvironnman, atraver GEF, UNDP, EU, bann proze ki bann lasosyasyon peser pe fer konmela, pe anmenn en ta larzan dan pei. E si nou record sa, nou met data ater, nou pou vwar pour dir sosyete sivil i kontribye en ta larzan dan pei. E dayer, nou CEPS, nou annan en proze gender-based violence ki nou pe enplimante, i pe al fer nou 2 an la, lannen prosenn i fini an 3 an, e sa i en proze 5 milyon roupi. Zis imazinen avek en proze nou anmenn 5 milyon roupi dan lekonomi Sesel, e si nou met en valer avek tou sa bann proze ki nou'n anmennen over the last 30 years, nou'n kontribye kantite dan lekonomi Sesel, e sa i pa kapab ganny oubliye, pa kapab turn a blind eye, e dimoun i bezwen rekonnet sa, en. E nou CEPS la, nou pe esey promot sa, nou pe esey met sa devan, montre pour dir wi, nou pa bann dimoun nanryen fer dan kominote, i annan bann meaningful impact ki nou'n fer dan kominote atraver. Sa ve dir, Mayor, ou pe esey dir mwan, petet dimoun pe ziz zot konman CEPS, mete ou Michel, avek ou bann dimoun, me pa pe vwar sa bann lezot lorganizasyon par anba zot ki pe kontribye, pe anmenn en diferans dan sosyete? Wi, ben, mwan, mon Michel Pierre, mon pa en lorganizasyon, mwan, mon staff. Jude Freddy chairman, i pa CEPS. CEPS se tou sa regroupman, sa 104 NGOs ki mon pe dir ou, ki'n zwenn ansanm, i fer en platform. So, whatever sa 104 NGOs ki akredite avek nou pe enplimante, pe anmenn lenpak dan kominote, se sosyete sivil an zeneral ki pe fer. So, persepsyon deor se NGOs i ganny larzan pa pe fer nanryen, OK? Be si ou asize dan ou gro sofa, dan ou gro sez laba, ou pa interakte, ou pa pe gete, ou pa pe marse, ou pa pe fofile, ou pa pe vwar ki pe pase dan ou distrik, otomatikman ou pou dir NGOs pa pe fer nanryen. Be si ou angaze, OK, si ou partisipe, ou pou vwar. Si ou vreman aktif dan en distrik, ou pou vwar pour dir i annan NGOs ki marse aswar i donn manze dimoun, OK, Paster Lanwit, nou la pour ou, zot pe ed bann dimoun ki vilnerab dan lasosyete, OK, si ou al, si ou war ozordi zour, mon donn legzanp Nature Seychelles, pe manage en zil, OK, pe zer en zil. So, NGO pe zer en zil, pe anmenn kontribisyon dan lekonomi Sesel. OK, i annan en klinik ISFF, ki li propriyete klinik pour lasante reprodiktiv, e i pe donn en swen adisyonnel ki gouvernman pe donnen la deor. So, i annan en kantite kontribisyon ki nou pe anmennen, e isi se en matter kot nou bezwen publicize sa bann kontribisyon ki nou bann manm pe anmennen dan lasosyete. So, sa ve dir, ou pou dir mwan, pou dir zot ganny finansman avek, par egzanp, bann lorganizasyon aletranze, e osi avek gouvernman, e sa ki zot gannyen, zot bezwen pour zot kapab fonksyonnen. Definitivman, natir sosyete sivil, letan ou get son lanrezistreman, i en non-profit sector. Non-profit, sa ve dir nou pa fer profi. So, whatever ki nou gannyen, nou depanse, nou fer lenpak. OK, nou anmenn bann outcomes, bann rezilta. Si nou ti dan biznes, at the end of the day, letan nou'n fini fer nou lentervansyon, nou ti pou annan en turnover, swa nou ti pou annan profi. So, nou ti pou kontinyelman finans nou lekor. Sa nou bezwen konpran kler. Be nou dan non-profit business nou. So nou depan lo international funders, local funders, nou depan lo CSR tax, nou depan lo sponsorship pour nou kapab fonksyonnen. Sa i natir sosyete sivil. Dimoun i bezwen konpran sa. This is nou nature. Si nou zis business, nou fer profi. So nou depan lo sponsorship, nou depan lo led, akoz bann dimoun la pe travay volonter zot. Zot pe donn zot letan, zot lenerzi pour fer keksoz volonterman. Be nou bezwen valoriz sa bann aksyon koumsa. Apre, i annan en persepsyon kot zot krwar sosyete sivil, volontarya, i zis sa bann dimoun ki al netway larivyer, al penn en batiman, OK, al donn zot letan, 2 erdtan. Be in evolye over the years, konmela ou annan ou bann lorganizasyon ki annan en sekretarya ki anploy staff. Be letan ou anploy staff, ou bezwen larzan pour kapab pey en saler. So, sa dinamizm in sanze, e nou, nou anvi edik dimoun lo la, nou'n demann diferan lenstitisyon pour nou vin fer bann prezantasyon avek zot. I annan ki'n willingly, nou'n ale, nou'n fer, i annan ki en pti pe ezitan, be nou, nou la pour kontinyelman edik dimoun pour dir, vwala, sosyete sivil i annan en lenpak ki nou annan dan Sesel. Ki pou arive demen si zot pa ganny finansman pour zot kapab fonksyonnen dan zot biro ladministrasyon, dizon? Well, be nou pou bezwen re-strategize. Nou deza annan en plan stratezik ki donn nou direksyon ki vreman kote nou ale. E nou sipor ki nou gannyen CEPS avek gouvernman, it's a grant administrative, OK? E sa atraver en MOU, se en lagreman ki zot bezwen annan serten sipor, zot donn sa platform ki pe ede, ki pe solisit en pti pe ki travay ki pe fer dan lakominote. Be nou annan en stratezi mobiliz resours ki nou'n activate la. Nou ganny en bout later, nou anvi met en building lo la, kot nou kapab zer en pe serten reveni ki pou vini. Konstri sa batiman? Well, nou pe, zisteman, mon lo medya la, mon pe lans en lapel pour dir, pandan sa 30 an selebrasyon la, 25 an Loungos, 5 an CEPS, nou pe al ofisyelman lans the CEPS Project. Annan en levennman nou pe fer Sanmdi, annan en kont nou pe ouver, e la nou pe demann bann dimoun ki enterese pour siport travay ki sosyete sivil pe fer. Vini, nou annan en plan later pour nou konstri en building, pour nou kapab annan en asset demen ki nou kapab zere nou menm, annan serten reveni ki antre, nou a konmans en pti pe less dependent lo gouvernman, lo bann lezot lenstitisyon ki siport nou, e nou a kapab siport nou prop lekor, siport nou bann manm. Be selman i demann lenvestisman, i demann bann dimoun volonter ki annan pour donn en pti pe sa ki nou'n anmase, redonn en pti pe kominote. E la, la annan en proze CEPS pour konstri en batiman, zot kapab kontribye ladan. I paret mwan ki detanzaot nou aprann ki annan bann don ki UNDP i donnen. Eski i al direkteman kot CEPS? Ki mannyer i fonksyonnen bann don UNDP? Akoz petet annan dimoun i krwar pour dir sa bann don ki UNDP i donnen i al direkteman kot CEPS. Ki mannyer i distribye? Vwala. I enportan ki nou konpran konsep, OK? I annan bann sponsorship ki vini, OK? Sponsorship i diferan lorganizasyon ki donnen. E si nou pran legzanp UNDP, UNDP i pa en enstitisyon ki donn don, i en enstitisyon ki fer bann call for project proposal, i donn ou sa bann areas kot zot anvi serten lentervansyon i ganny fer. E la nou bann NGOs over the years, nou'n ganny train, ki mannyer pour ekrir bann very good projects, so nou ekrir proze, proze ganny evalye par en komite kot UNDP, e si i annan merit, i ganny aprouve, ou ganny finansman. So, i annan konsep deor ki CEPS, NGOs, nou ganny ta larzan, nou fer ta gaspiyaz, en ta, non, non. Larzan i baze lo bann call for project proposal, i baze lo bann prensip ki bann donors i anvi donn nou, me par kont adisyonelman i annan sponsorship, ki dimoun i kapab, mwan mon kontan, mon a donn lasosyasyon disable de wheelchair, mon a donn en pti donasyon. Me all the funding atraver proze, e proze ou bezwen report, ou bezwen fer sir ou zer byen ou larzan pour kapab kontinyelman apply for future project. So, sel keksoz ki CEPS nou, nou gannyen, se nou gannyen grant, en sipor avek gouvernman pour siport nou loperasyon. Apard sa, tou se atraver mobilizasyon resours, atraver proze ki nou ekrir, atraver bann zanmi ki kontan travay sosyete sivil, zot vini, zot sponsor nou, dir nou, nou a siport ou capacity building program, so nou a donn ou sponsorship anba nou CSR, nou a donn ou sponsorship anba nou profi ki nou'n fer, nou kontan sosyete sivil, so nou a donn ou la. Ozordi, 30 an, ki ou pou dir zot bann meyer lakonplisman? Well, 30 an, from de trwa pti NGOs ki ti organize pour zwenn ansanm as Loungos, ozordi zour in grandi, nou annan en platform ki regroup pa zis NGOs, i reprezant lasosyasyon, fondasyon, CBOs, Nou annan en membership apepre 104 NGOs, civil society organization. Sa dan li menm i en gran achievement. Nou annan gran recognition gouvernman, nou'n siny en MOU. Nou afilye avek SADC CNGO, kot nou anmenn bann pwennvi sosyete sivil o nivo SADC. Nou afilye ek Forest International, kot nou afilye enternasyonalman, nou al ganny bann best practices, nou al network, nou share. E nou fek kree en Indian Ocean Civil Society Platform, la kot nou regroup bann platform dan larezyon, nou zwenn ansanm pour nou kapab travay ansanm dan larezyon pour kapab enplimant bann proze komen. Nou'n ede avek sanzman klima, diferan proze lanvironnman ki'n ganny enplimante. Nou'n edik dimoun pour konserv delo. Nou'n operate klinik atraver ICFF. Nou pe zer zil atraver Nature Seychelles. Nou annan local observer konmela ki donn eleksyon en pti pe plis kredibilite. Mon krwar bann politisyen bezwen apresye sa. Nou'n koz bokou lo eleksyon, vote buying, pey dimoun pour vote, et cetera. Letan observer in vini, mon krwar sa in redwir konsiderableman. Nou'n ede dan gouvernans, nou'n fer bann proze ki pour fer check and balances, si vreman gouvernman pe operate sa ki zot in dir pour fer. Nou reprezante dan diferan boards, national boards and committees, kot nou anmenn pwennvi sosyete sivil devan. So, lalis i long, Barbara, lalis i vreman long, i annan en ta achievement ki nou'n fer la ater la. Mon krwar rezon se nou pe dokimant sa pour nou kapab donn ek piblik la, dan konsonmasyon piblik. So, what's the way forward? Well, the way forward la, nou pe selebre 30 an, parey mon'n dir ou, se nou pe rekonnet bann dimoun ki'n kontribye over the 30 years, nou bann past chairperson, past CEOs, nou bann staff ki'n la, ki'n ede travay, nou bann manm ki'n la pour sa ta letan. Nou pe rekonnet zot, i enportan ki nou rekonnet zot. Nou'n ganny en bout later avek gouvernman, nou pe al lans nou CEPS project, la nou pe al met nou stone of possession, la Sanmdi nou pe al dir la, nou pe lans nou proze, e nou pe fer en pe piblisite avek, zisteman pour nou atrakte en pe finansman, bann dimoun ki anvi envestir pour kapab ed nou devlop nou proze. E build kapasite, ok, nou'n tande koze la deor pour dir i annan bokou etranze dan pei ki pe pran tou nou bann louvraz, et cetera. So, build kapasite nou bann manm avek diferan skills and knowledge, eventually redwir en pe bann expatriate ki dan pei, ki nou bann manm i kapab filtre, entegre, i annan bann NGOs ki run pirman by bann etranze, e nou anvi ki bann NGOs, bann manm Sesel i pran lerelev, pran ownership, pran leadership sa bann NGOs, e anmenn bann kontribisyon meaningful atraver national development. E nou pou kontinyelman annan en lopinyon, Barbara. The way forward, se kontinyelman annan en lopinyon, be the watchdog, ki letan keksoz i mal, nou pa per pour nou dir i mal. Nou vini ek en lopinyon kolektiv, nou dir sa i mal e i mal. Nou bezwen et fran ek nou lekor. E kot i byen, nou menm nou premye pour siporte. I annan en ta keksoz ki nou'n sorti for lo la, nou'n koze, nou dir sa i byen, nou dakor. Sa i mal osi, nou dakor. I pa neseserman ki tou dimoun i dakor ek sa ki nou dir, me selman i annan en lopinyon kolektiv ki bann NGOs, bann civil society organization i vwar, e nou kominik sa. E zot annan en seri aktivite ki zot pe organize pour selebre sa 30 an legzistans Sosyete Sivil Sesel? Wi, Vandredi i egzakteman 5 an ki CEPS in formen. Anmenmtan nou pe selebre 30 an civil society la. Nou pou annan en legzibisyon ground floor Orion Mall. E la nou pou showcase en pti pe nou bann achievement. I annan en dizenn manm ki'n vini, landrwa i pti, en dizenn manm ki'n vini pour montre zot achievement ki zot in achieve pandan over the years, enkli CEPS konman en sekretarya ki nou'n fer, ki nou'n achieve. So nou pe fer sa apartir Vandredi 9 er bomaten, Orion Mall, ground floor, en legzibisyon byen kolore, byen enformativ. E la nou'n envit bann partners pour vin vwar. Even nou'n ganny nou vis prezidan ki li sipoze minis afilye ek civil society, in konfirmen pour vin fer en opening speech e montre sa langazman ongoing ki nou annan ek gouvernman, nou'n envit bann diferan partners pour nou vwar, demontre, showcase en pti pe ki bann travay ki nou'n fer, ki nou bann achievement, e ki the way forward. E Sanmdi, parey nou'n dir, nou ganny en bout later, nou pe fer seremoni kot nou lans nou CEPS Project House, lo nou bout later Île du Port, apartir 4 er edmi, nou pe lans sa ofisyelman. E la nou pe fer lanons ek tou bann funders ki available, bann ki pran zot CSR tax, zot donn direkteman gouvernman, zot pa donn NGOs, vwala, nou pe en lanons pour zot, spesifikman, i annan en kont nou pe ouver, i annan 0.25 zot kapab donn CEPS, vwala, met dan nou kont, i ava ed nou pour nou kapab mobiliz resours pour nou kapab fer sa batiman ki pou ed en serten NGOs demen. E Sanmdi swar, i annan en cocktail ki nou pe fer, zisteman pour nou rekonnet nou bann past chairperson, CEOs, staff, nou bann manm ki'n la pour en bon pe lannen. Nou pe dir zot mersi atraver en seremoni ofisyel. Nou pe valoriz en pti pe travay ki'n ganny fer dan lepase. E CEPS nou la pour sa, nou. Nou pa zis la pour travay, travay. Sa travay i en laspe volontarya, en travay ki ou fer ek ou leker, ou devoted, ou dedicated, e ou'n fer li avek en bonn fwa, nou anvi dir ou mersi, e nou fer sa pti levennman. E selebrasyon pou kontinyen. Sa i konmansman e kontinyen throughout the year, ki pe vini lannen prosenn. Avan mon pou les ou ale, permet mwan mon demann ou sa kestyon. Bidze pour lannen 2020 in ganny prononse par Minis pour Finans semenn pase. Nou'n tann reaksyon bann leaders yer. Lo kote CEPS, ki zot reaksyon, oubyen zot pozisyon, oubyen ki zot konsern vizavi Bidze 2020? OK, CEPS i annan en prosedir, sirtou letan i annan bann national keksoz o nivo nasyonal ki arive dan pei, parey SONA, parey Bidze pou pe dir la. Nou se nou demann nou bann manm pour anvoy zot kontribisyon. Nou sirkil sa diskour ki Minis in fer, nou sirkil li dayer depi weekend. E nou pe demann nou bann manm pour donn zot lopinyon, ki mannyer zot vwar. E nou pe compile sa kolektivman, baze lo bann lopinyon ki nou'n gannyen, e nou konman en board, nou vwar ki direksyon sa Bidze pe pran. E nou pou donn nou lopinyon, en lopinyon fran, en lopinyon ki serye, ki mannyer nou war sa Bidze i ete pour sa lannen. E nou anvizaze fer li apartir Vandredi, ofisyelman, nou envit bann medya dan press conference, e nou donn nou lopinyon, baze ki mannyer nou war lo sa Bidze. Sa i vedir ozordi ou pa dan pozisyon pour koz lo la? Wi, nou pa pou koz lo Bidze la, nou a esper pour Vandredi. Dabor, pour nou terminen, kwa ki ou ti ava kontan petet pas avek piblik pour fer zot vin pli azour avek sosyete sivil Sesel, CEPS, mon konnen long lontan ti tre popiler, letan ti annan bann dezas, dimoun ti anmenn bann lenz, bann keksoz koumsa. Ozordi ou met kot biro Long Gos, mon krwar sa ki ti fer Long Gos vin popiler, en kantite dimoun akoz mon osi souvan fer mon mazinen, mon mazin petet ou dernyen ki sak lenz ou al donn bann dimoun ki'n dan dezas. Ou konnen, petet pour zot ozordi, CEPS 30 an, ki zot annan pour pas ek dimoun, pour ki dimoun konmsi kapab, mon konnen en bon pe i konn zot, me en bon pe osi ki en pti pe inyoran lo CEPS, lo sosyete sivil Sesel, pour nou terminen, dernyen mo, Msye Pierre. Zisteman, Barbara, ou konnen, sa zafer anmenn lenz kot Long Gos dan dezas, you know, over the 30 years, in evolye, in evolye kantite, travay in evolye, nou vin en pti pe pli sofistike, nou manage en pti pe pli byen nou resours, nou entervansyon en pti pe pli meaningful dan lakominote. Nou pe dir dimoun pour dir CEPS i la, son bann manm, nou prezan dan kominote, i annan en ta travay ki nou pe fer, diferan thematic areas dan HIV, dan lanvironnman, dan demokrasi, dan rights. E dayer nou fek al prezant en rapor devan Geneva, CEDAW report, discrimination against women. Nou vice chairperson ek en manm ti al prezante, the shadow report, so gouvernman prezant pour li e nou, nou prezant pour nou, nou lopinyon. So vwala, CEPS i la pour donn en lopinyon lo ki mannyer nou vwar keksoz, OK? E nou, nou pe dir ek dimoun, nou annan en Facebook page ki very informative, tou sa ki nou fer i ganny mete lo la. Nou konnen dimoun i kontan social media konmela. So, swiv nou lo social media, swiv nou dan Nasyon, swiv nou lo televizyon, dan medya, nou annan en ta interview ki nou fer, nou annan en ta bann aktivite ki nou fer, e letan medya i kapab, zot vini, zot kouver. Nou la dan kominote, annou pa asize dir nou pa vwar ki NGOs, ki civil society pe fer, but get involved, OK? I annan en platform la ki regroup sosyete sivil. Get involved. Vin kot nou, demann nou. En legzanp mon donnen, bon, Big Stone, i annan de trwa NGO ki pe operate, vin demann ek CEPS, ou konnen, sa bann NGO lekel zot, ki zot pe fer, ki zot progranm. E la annan NGO la, i annan Linda ki pe regroup bann madanm ansanm, bann madanm vilnerab, i pe esey ed zot, empower zot, ale al donn li en koudmen osi, al ed li laba, OK? I annan bann NGO lanvironnman, konmela nou pe koz Blue Grind, nou pe koz lekonomi ble. I annan en ta NGOs ki pe esey ede pour prezerv nou lekonomi ble. OK? I annan peser Praslin ki'n dedicate en bout areas kot pa pe lapes, so pe konsevwar sa area. So, i annan en kantite keksoz pe ganny fer. Get involved. Annou pa asize dan nou sez, dir civil society pa pe fer nanryen. Annou al en kou lo teren, annou al en kou lo teren, annou al donn zot en koudmen, OK? Paster Lannwit pe donn manze, pe donn bann dimoun ki vilnerab aswar. Al donn Paster Lannwit en koudmen, al donn lanmen, donn manze osi. Annou aret asize, dir civil society pa pe fer nanryen, kan i annan en kantite keksoz. Cancer Concern pe fer kantite. Ki dernyen fwa nou'n al ed Cancer Concern, donn li en koudmen pour educate dimoun lo kanser, pour donn en pti kontribisyon pour kapab ed bann dimoun ki pe afekte avek kanser? So, i annan en kantite keksoz ki pe arive, get involved. Angaze, e nou, nou la, se pour nou siporte, pour nou kapab diriz zot in the right direction, pour fer sir ou konekte avek bann NGOs, bann civil society organization ki la dan ou kominote ki pe operate. Nou la pour reste, e nou pou la pour reste pour bon pe letan. Vwala, Msye Pierre, mersi pour vini ozordi bomaten e mersi pour pas bann mesaz tre for ki mon swete i ava al dan kot bann, petet dimoun ki konsernen e bann dimoun ki dan lakour ki ti a kontan zot osi vin en volonter avek bann lasosyete sivil, zot kapab fer li, zot kapab petet vin kot CEPS, rod bann fason pour zot join, si zot pa konnen. E mon swete ki sosyete sivil Sesel e CEPS, parey ou dir, i la ankor pour plizyer lannen, zot kontinyen anmenn plis kontribisyon pour nou sosyete. Mersi pour vini. Mersi. Vwala, nou koz avek Msye Michel Pierre ozordi bomaten, ki CEO CEPS, ki regroup bann lasosyasyon sosyete sivil Sesel. Sa ti nou topik konversasyon pour sa Merkredi le 6 Novanm.